Quelles sont vos recommandations pour minimiser la fiscalité applicable à l'épargne financière? Comme nous venons de le voir, la gestion d'un portefeuille titre en direct s'avère très lourdement imposée, à la fois sur les revenus et sur les plus-values réalisées à court terme. C'est la raison pour laquelle notre conseil est, plus que jamais, d'interposer des enveloppes de capitalisation telles que les contrats d'assurance vie ou encore les plans d'épargne en action. Alors, commençons par l'assurance vie. Ces enveloppes vont d'une part permettre une gestion active en leur sein avec des arbitrages internes ou des perceptions de revenus en quasi-franchise d'impôt, au seul bémol des prélèvements sociaux d'un montant de 15,5% dû au fil de l'eau sur les seuls fonds euros gérés dans les contrats. Rappelons à cet égard que l'assurance vie ne doit pas être réduite aux seuls fonds euros, car elle peut également accueillir des titres en direct ou encore des SICAV et fonds communs de placement. D'autre part, la fiscalité sur ces enveloppes d'assurance vie est seulement applicable en cas de rachat et avec un régime dégressif en fonction de l'ancienneté du contrat. En effet, en cas de retrait sur les enveloppes d'assurance vie, la quote-part d'intérêt du retrait seulement est soumise à un prélèvement libératoire forfaitaire dont le montant est de 35% avant le 4e anniversaire du contrat, 15% entre 4 et 8 ans d'existence du contrat et de 7,5% seulement au-delà de 8 ans d'existence du contrat et d'un abattement sur les intérêts de 9 200 € par couple, 4 600 € pour un célibataire. Dans l'hypothèse d'une gestion hors fonds euros au sein de ces contrats, c'est-à-dire en SICAV, en fonds communs de placement ou encore en titres vifs, les retraits déclenchent en outre, mais toujours sur la seule quote-part des intérêts acquis, le paiement des prélèvements sociaux de 15,5%. Enfin, l'assurance vie bénéficie d'un régime fiscal successoral plus favorable que le reste des autres placements que nous décrivons dans le module transmission du patrimoine.